Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 15 Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel i sinny en lakor avek International Solar Alliance pour en proze pour servi lenerzi soler lo La Digue. Chairman Board Air Seychelles i anonse ki sa lakonpannyen i sipoze konmans fer profi an 2025. Nouvo O Komiser Lenn pour Sesel in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Touzour dan bilten tanto, bann lenstrikter dray pe fer en formasyon pour zot pli byen kapab montre bann etidyan dray, sa i dan kad lasemenn sekirite lo semen. Nou vwar bilten an detay aprezan. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in sinny en lagreman pour en don avek lorganizasyon entergouvernmantal International Solar Alliance. Sa i pour en proze stor refrizerasyon an servan lenerzi soler. Dan sa proze pou annan lenstalasyon en stor refrizerasyon ki pou annan en kapasite 5 tonn metrik lo La Digue. Sa teknolozi pou ogmant kantite letan ki fri ek legim i tenir, redwir gaspiyaz sa bann prodwi e anmenn plis reveni pour bann prodikter. Sa proze i form parti plan sa minister pour adres sa kantite defi ki sekter lagrikiltir pe fer fas avek isi. An adisyon, i pou ofer formasyon e loportinite lanplwa pour zabitan. Seremoni sinyatir in fer pandan en levennman organize par Sesel e International Solar Alliance anba tit Loportinite Sesel pour ogmant bann proze soler ki ti fer akote konferans COP27 Lezip. Letan i ti lans sa levennman, Minis Joubert ti fer rapel lodyans menas ki pei pe fer fas avek e aksyon ki bezwen pran. I ti souliny bann linisyativ ki pei pe pran anliny avek son langazman pour lit kont sanzman klima. I ti met lanfaz lo nesesite pour travay avek bann partener tel ki International Solar Alliance pour akseler litilizasyon lenerzi renouvlab. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in dir ki sa bidze ki gouvernman in propoze i enn ki nenport gouvernman responsab ti pou fer. Minis Hassan ti pe koz dan Lasanble Nasyonal bomaten, i ti pe donn son larepons swivan plizyer zour deba dan Lasanble semenn pase lo bidze 2023. In dir ki en gouvernman ki konnen ki pe fer pa pou zanmen zwe politik popilis avek en bidze nasyonal. I azoute ki sa kalite politik pou otomatikman fer pei plonz dan det. Ser, frer, pep Seselwa, ler aksyon ou gouvernman pe ganny rekonnet pour son aksyon responsab e disiplinen pandan sa dernyen lannen e ki son rezilta i enn ki remarkab, eski ou demann ou lekor akoz lopozisyon li i annan en lot versyon? Ler ou tann bann zofisye IMF pe koze ki mannyer sa relansman lekonomi Sesel i enn enpresyonan, eski sa bann dimoun pe fer krwar? A sak fwa ki nou al miting IMF, nou ganny demande pour fer prezantasyon lo ki mannyer relansman nou lekonomi in en sikse, nou miting i plen avek sa bann kalite prezantasyon. Eski sa bann dimoun pe fer krwar? Ler ou war bann lenstitisyon enternasyonal parey Labank Mondyal, Labank Afriken pour Devlopman e Labank Devlopman pour Komers e bann pei zanmi pe pare pour envestir e siport Sesel, eski sa bann dimoun pe fer krwar? Eski lemonn antye pe tou senpleman fer krwar, pe koz lalang, pe manipil Seselwa e kominote enternasyonal? Ser, frer Seselwa, annou pa les nou ganny anbete par bann politisyen ki zis vin fer politik popilis e politik bonmarse zis pour zot ganny vot. E swivan deklarasyon Minis Hassan, Lasanble ti pas dan staz komite pour pran bann antite enn par enn pour diskit zot bidze ek poz kestyon. Parmi ti annan Minister Later ek Lakaz, Lazans Lenfrastriktir e Lotorite Planning. I annan 28 manm Lasanble Nasyonal ki'n siport bidze pour Minister Later ek Lakaz, enn parmi sa trwa antite ki Lasanble in egzamin zot bidze ozordi. Personn pa ti vot kont pour Minister Later ek Lakaz e ti annan en abstansyon. Sa bidze i pour en sonm 399.2 milyon roupi. Sa i en logmantasyon enorm konpare avek bidze 2022 ki ti senpleman 94.7 milyon roupi. Lot antite ki tonm anba portfolyo Minis Billy Rangasamy ki'n pas dan Lasanble ozordi i Lazans Lenfrastriktir oubyen SIA. en lazans ki responsab pour preski tou proze konstriksyon gouvernman. Lazans ti forme an Mars sa lannen anba lalwa Seychelles Infrastructure Agency Act 2021. Bidze SIA i 108.8 milyon roupi pour lannen 2023. Me i annan en rediksyon konpare avek son bidze premye lannen. Minis Rangasamy ti eksplike ki sa rediksyon i lafason lenplimantasyon bann diferan proze lezot minister. I annan en leksplikasyon pour sa. Sa rediksyon i prensipalman dan son bidze kapital pour lenplimantasyon proze. Lannen 2022 ti en lannen tranzitwar, kot bann proze kapital pour mon minister Later ek Lakaz, setadir bann proze later ek lakaz ti ganny bidzete anba bidze dan lepase ki nou ti apel Departman Lenfrastriktir. Alors, apartir 2023, lannen prosenn, sa konponan bidze pour sa bann proze later ek lakaz pou ganny mete anba bidze Departman Later ek Lakaz. So, sa bann diferan minister ki lazans i fer travay avek pou annan zot prop bidze kapital. Lasanble in osi aprouv en bidze 18.3 milyon roupi pour Lotorite Planning, li lotorite ki regilater tou konstriksyon dan Sesel. 25 manm Lasanble Nasyonal ti aprouv son bidze, i annan en logmantasyon 1.8 milyon roupi konpare avek bidze 2022. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dir i annan lentansyon apros lotorite konsernen pour vwar ki fason pour aplik lalwa kont dimoun ki enplike dan bann aktivite vyolans ek laenn. Sa i swiv en sitiasyon ki'n arive swivan en diskour par MNA LDS, Nady Zialor, lo bidze 2023. Dan son diskour dan Lasanble Nasyonal, MNA LDS, Nady Zialor, in sibir latak verbal, bann lekspresyon vyolan lo rezo sosyal, Facebook an partikilye. Se en lensidan ki'n karakteriz deba, sirtou lo kote LDS, lo bidze 2023, Vandredi pase dan Lasanble. Yer, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti servi son drwa pour lev sa ki dan Lasanble zot apel a matter of privilege lo sa size. Konman Leader Caucus LDS dan Lasanble, Mr Speaker, mon annan en devwar pour fer tou Seselwa rapel ki laliberte lekspresyon i annan limit. E mon oule lo lapar nou caucus deklare ki sa bann kalomni e menas fizik ki'n ganny fer kont Onorab Zialor in depas sa limit e napa plas dan lespas piblik nou pei. Nou kapab agase par sa ki en dimoun i dir, nou kapab mekontan, nou kapab menm ganny blese par parol, me napa rezon pour pa annan en diskors sivilize olye fer menas vyolans ki en lofans anba Kod Penal ouswa denigre kondisyon en imen. Pir ankor, mon konpran ki serten sa bann dimoun ki'n poste sa bann parol i annan plas enportan dan sistenm ledikasyon nou pei e i menm annan koneksyon tre pros avek manm US dan sa Lasanble. Olye servi sa bann pozisyon e koneksyon pour edik nou pep, zot in prefere denigre e fer menas kont en zanfan Bondye. Lo lapar nou caucus, Mr Speaker, mon kondann o pli o nivo sa bann reaksyon inakseptab. Mon repet nou sipor pour nou frer Onorab Zialor e mon demann sa Lasanble, enkli bann manm lo lot kote latab, lo kote US, pour disosye zot avek sa bann parol e sa bann menas, e ansanm, konman en Lasanble, renouvle nou sipor pour Onorab Zialor, kondann sa bann aksyon e demann lotorite konsernen pour pran desizyon apropriye kont sa ki responsab. Swivan lentervansyon dirizan zafer gouvernman, se ti dirizan lopozisyon a son tour ki ti lev son matter of privilege li osi. I ti fer remarke ki sa i pa nouvo. Li osi, osi byen ki son fanmir, in sibir bann latak vyolan e laenn. Mon krwar sa ki nou bezwen realize dan nou pei, se ki ozordi en kantite komanter i ganny fer lo tou dimoun ki koze dan sa Lasanble. Par egzanp, mwan menm mwan, Mr Speaker, i annan bann portre vilger ki'n pase, ki denigre mwan e fer bann latak personnel lo mwan personnelman. In annan latak personnel ki'n ganny fer pour threaten mwan avek vyolans fizik dan en group ki apel Wavel 2025. In annan latak personnel ki'n ganny fer avek manm mon fanmir dan en group ki apel Wavel 2025. A plizyer repriz, mon pa'n reponn sa bann latak, me i menm annan dimoun ki pa apre ki zot in fer sa bann latak, in menm sey apros serten manm mon fanmir pour koz lo vyolans ki zot anvi fer anver mwan personnelman, e lezot serten manm United Seychelles, espesyalman Onorab Johan Loze. Alors, ler nou pe dir ki nou kondann sa bann aksyon, mon ti a kontan osi demann bann manm lo kote caucus LDS pour disosye zot avek sa bann manm dan group Wavel 2025 ki pe fer sa bann komanter ki zot pe atak e threaten avek vyolans bann manm lo kote United Seychelles. E lefe ki ou deside pour donn en ruling lo sa size, Mr Speaker, mon ti ava demann avek ou pour analiz tou sa bann komanter ki'n ganny fer depi ler nou'n konmans prezant Bidze. E pour ou deside, parey mon ti dir ou en pe letan pase, pour deside ki Lasanble i pran en pozisyon lo ler en manm i koze, pour ki en manm pa ganny atake an deor pour sa ki in dir. Prezidan Wavel Ramkalawan ti osi adres sa size dan son konferans lapres ki i ti fer lo erport lo son arive sorti konferans COP27 an Ezipt. I annan se en politisyen prominan dan pei ki'n dir i anvi pran sa de bekiy ki i mars avek e kraz son ledan. I annan en dimoun ki dan lansennyman, ki pe ansenny nou bann teachers, ki li osi tou in dir sa i son santiman pour li pran sa bekiy e bat sa dimoun avek. I annan en lot ki pa Sesel la pour le moman, li i dir tou kalite. Eski se sa laliberte lekspresyon ki nou anvi dan sa pei? Eski laliberte lekspresyon i vedir nou kapab ensilte dimoun ki mannyer nou anvi, maltret dimoun ki mannyer nou anvi, ensilte en dimoun akoz son sitiasyon lavi? Kisisa sa laliberte lekspresyon ki nou vreman anvi? Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne ti rezerv son desizyon lo sa size ziska ozordi bomaten ler i ti anons son desizyon. Premyerman, ki mon apresye ki toulede kote lasal in zwenn pour kondann lensilt e menas anver manm Lasanble. Nou pe fer referans partikilyerman avek medya sosyal, me i aplik osi pour lezot mwayen. Lasanble i kondann tou lekspresyon vyolans kont manm Lasanble e nou devret fer tou sa ki posib pour siport e protez bann manm ki fer fas ek tel latak. Me sa kondanasyon zeneral pa devret dan okenn mannyer diminye konsern lo ka Onorab Zialor. Bann menas kont li in depas lezot ki nou'n war. An plis ki sa, i annan lezot fakter, notaman son dezabilite, ki'n ganny servi dan sa latak, e osi lefe ki serten endividi ki enplike i bann manm lasosyete ki ase prominan, ki kapab annan lenfliyans lo lezot e pas konman legzanp. Latak lo Onorab Zialor i devret vin en depar pour nou reziste e ranvers sa kalite konportman negatif. Mon demann tou manm Lasanble pour vin legzanp dan konportman ki nou le war lo medya sosyal e dan nou sosyete. Mon pou apros bann lotorite e parti konsernen pour war ki mannyer lalwa kont menas e lekspresyon laenn e vyolans i kapab ganny met an aplikasyon. Nou pas lo en lot size aprezan. Prozeksyon finansyel Air Seychelles i montre ki sa lakonpannyen i lo bon semen pour konmans fer en profi apartir 2025. Se Chairman Board Air Seychelles, Véronique Laporte, ki'n dir sa pandan en konferans lapres yer pour anonse ki Air Seychelles i nepli anba prosedir administrasyon. De administrater ti ganny apwente lannen pase dan kad sa prosedir, apre ki bann bondholders ti'n met Air Seychelles ankour, vi ki ti drwa zot anviron 72 milyon dolar. Sa de administrater in alors travay lo en plan pour adres tou bann det Air Seychelles e sizere ki mannyer sa lakonpannyen aeryen nasyonal i devret ganny reorganize. Madanm Laporte i dir ki lendistri lavyasyon i touzour annan risk, i alor enportan ki Air Seychelles i ganny zere dan en fason ki komersyalman soutenab. Nou pe exceed sa plan ki ti ganny prezante, ki management ti prezante ek board e nou, nou ti prezante avek shareholder, nou business plan, nou pe exceed sa. Nou annan bann forecast ki nou pe gannyen la on board from management e very positive. So la nou pe dir kekfwa by 2025, Air Seychelles antye pou profitable, ki pa'n arive pour en bon pe letan. E menm mon CFO, earlier mon pe koz avek Mr Jordan, avek CEO la, nou ti pe koze, in dir petet osi pou ariv pli devan. So, it's en keksoz pour nou monitor, en keksoz ki vreman eksitan pour nou tou. E nou pou kontinyen monitor sa on the board levels. We are very, very happy with the management of Air Seychelles at the moment. Bann inisyativ ki zot pe pran, bann keksoz ki zot pe fer. Nou annan de avyon, en, pour le moman. Mannyer zot pe travay, byensir nou annan ground handling, nou annan cargo osi, don't forget, nou annan sa de lezot departman osi ki pe travay byen, bann staff pe travay. So, tou ansanm, nou bezwen zis fer sir ki nou coherently reste ansanm, reduce bann cost, i annan ankor en kantite challenges pour management pour nou regarde, pour nou kontinyen travay ansanm, e increase nou revenue. So, service nou bann debt e don't incur more debts unnecessarily. Nouvo O Komiser Lenn pour Sesel, Karthik Pande, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Dan son rankont avek Prezidan, zot in diskit lo fason pour kontinyen agrandi e ranforsi relasyon bilateral ki egziste ant Sesel ek Lenn. Relasyon diplomatik ant le de pei ti konmans an 1976. Msye Pande in dir ki son lofis pou kontinyen ed Seselwa pour devlop zot kapasite. India and Seychelles have a very warm and cordial relationship, which extends, in fact, to all areas of bilateral engagement. So, the primary objective of being here is to just to sort of chaperone that relationship so that it becomes even deeper. There are certain projects which we are doing, you know, something which you might be aware of. They are called the High Impact Community Development Project, to take them further. Also capacity creation in the defense sector, but also otherwise. There are a lot of courses under the Indian Technical and Economic Cooperation Program, again, primarily for capacity building. So the general idea is to just take stock of that and then further deepen the relationship. Part of the process is to actually, you know, revise and look at these things again and make them more relevant. I mean, it's no use having courses which nobody is attending. So it might not be immediate, but, you know, that is part of the process. And again, you know, part of my mandate to actually offer courses and capacity building which the Seychellois want. Lofis Prezidan, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, pe organiz dezyenm dyalog prezidansyel pour komemor Lazournen Iniversel bann Zanfan Nasyon Ini. En lazournen ki selebre le 20 Novanm sak lannen e i pou promouvwar solidarite, amelyor byennet bann zanfan, parmi lezot. E tenm pour sa lannen i enklizyon pour sak zanfan. E se en group zanfan Seselwa sorti dan diferan lekol lo Mahé, Praslin ek La Digue ki pou partisip dan sa dyalog prezidansyel. Bann zanfan pou kapab demann Prezidan bann kestyon ki zot santi i en konsern pour bann zenn e bann size ki enportan pour zot zenerasyon. Sa dyalog pou pas an direk lo SBC Televizyon ek Radio Sesel demen, Merkredi le 16 Novanm, apartir 10 er bomaten. Prezidan Ramkalawan pe al partisip dan 18yenm some bann sef leta avek bann gouvernman Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, Djerba, Latinizi. Sa some pe organize dan kad selebrasyon 50yenm laniverser kreasyon enstitisyonnel Lafrankofoni e osi pour reafirm lanbisyon global lalang franse. Ozordi, i annan plis ki 300 milyon dimoun ki koz franse dan lemonn. E dan sa konteks, sa some pe ganny fer pour premye fwa an deor kapital pei. I ekspekte annan diskisyon lo laspirasyon devlopman, lanplwa e prosperite. Prezidan i ekspekte kit pei demen le 16 e retourn le 25 Novanm. Nouvo semen lo Zone 20 ki baliz avek landfill Providence in ouver apre preske 6 mwan travay lo la. Minis responsab pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in fer resorti ki sa semen pou ede redwir konzesyon trafik ki annan dan Providence. Sa proze semen Zone 20 in kout gouvernman anviron 30 milyon roupi, ki minis i dir i osi konpri en semen lo Zone 19 ki ankor pe konstri. Se lakonpannyen Turnkey Solution ki travay lo sa semen ki trouve anfas highway. Responsab sa proze, Wilson Nancy, i dir ki sa proze li menm ti konmans an Zen, apre ki zot ti bezwen revwar en pe konsep sa proze ki kontrakter avan ti pe fer. E sa osi in pran nou en pti git letan, me selman de ki nou'n fini ganny desen fini freeze, nou'n go ahead e nou'n bouze. Aktyelman nou ti'n fini depi apepre en mwan pase, me selman akoz ti annan dife, nou pa ti kapab, nou ti bezwen blok sa semen, eksepte pour emergency. E nou pa ti kapab fer larestan bout ki ti reste pour nou fini. Apre ti annan en pe defi ki en kantite utilities, bann tiyo ki pe pase, ki lo highway menm ki pe cross sa junction kot i antre. Nou ti bezwen fer sir tousala i ganny mete byen. Sa proze semen lo Zone 20 pou aprezan permet dimoun e bann propriyeter ganny akse pli fasil dan zone endistriyel, osi amelyor sirkilasyon trafik dan zone endistriyel Providence. Travay in bouze, nou'n met bokou zefor sorti kot IEA, minister li menm, e korperasyon avek kontrakter, ansanm avek kolaborasyon avek Departman Lenfrastriktir. E ozordi nou kapab ofisyelman fer en lanons ki sa morso semen la, sa ki nou, nou apel li exit road, me sa i sa semen ki donn plis sirkilasyon between highway, pour sorti lo highway pour akse Providence li menm, e osi byen i donn en debousman sorti lo zone Providence li menm pour kapab swa mont dan sid, swa pour ou kapab retourn lo ou pa pour al dan nor. Kou total proze, e sa i enkli semen, ansanm avek sa bann lezot morso konponan proze, ki enkli semen li menm, fer pavement, fer storm drainage, fer pase, fer service corridor pour fer pase bann servis, enstalasyon bann kab elektrisite e tousala, in kout, pe kout anviron, letan nou pe regard, rebalans tou bann sif, anviron 30 milyon roupi. Dan sa 30 milyon roupi, ki konpri plizyer konponan dan sa proze, i osi annan proze konstriksyon lo semen Zone 19. La travay i ankor pe fer. E minis i dir ki en kantite travay pe bezwen ganny fer, tel ki rigol, osi byen ki fasilite pour pas bann kab elektrisite. Ou pou vwar bokou bann poto elektrik. Be dan en zone endistriyel, i pa favorab pour ou annan bann poto elektrisite avek bann kab ki pe sispann dan lezer koumsa, parski i annan bann gro, gro kanmyon ki pase lo sa bann zone e alor i kapab kree bann aksidan. Alor, dan proze, nou'n fer provizyon pour ki bann kab i kapab ganny son lespas apropriye, byen atraver bann sleeve ki pou ganny pase dan bann tiyo anba later. E byensir osi, i annan sistenm sewage osi, savedir i annan travay sewage osi ki bezwen ganny fer. Savedir, letan sa proze i konplete dan son totalite, Zone 19 ek Zone 20, i pou annan li akse avek elektrisite par kab ki pas anba later, akse sewage, osi byen ki tou bann storm water drain, savedir ki pou evite ki i annan bann ka inondasyon. Plizyer pti biznes e antreprener in prezant zot lide e demontre zot proze avek bann envestiser, serser, lotorite ki responsab pour fer polisi dan gouvernman ek lezot antreprener. Sa i atraver en lekspozisyon lantreprenarya ki'n organize pour selebre lasemenn lantreprenarya mondyal ant le 14 e le 20 sa mwan. Sa i en aktivite ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i fer toulezan. Toulezan, Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i swazir en diferan tenm pour mark selebrasyon lasemenn lantreprenarya e pour sa lannen i anba tenm Connecting Business for Success, oubyen an Kreol, Konekte Biznes pour Sikse. E zot pe target pour sansibiliz lo benefis kominikasyon antre zot dan lanvironnman biznes. E avek sa lekspozisyon, Minis responsab pour Lantreprenarya, Devika Vidot, i dir ki bann antreprener pou ganny loportinite fer kolaborasyon pour vwar ki mannyer sa pou etabli en nouvo rezo pour ed bann biznes. Nou'n vwar pour dir en kantite biznes, zot tant pour reste dan zot prop serk, zot pa vreman melanze. E alor nou anvi ankouraz zot pour zot kas sa lasenn e form bann nouvo relasyon, bann nouvo partenarya, e zot ava vwar bokou benefis ki sa i kapab anmenn pour zot. Zot in finalman osi lans stratezi nasyonal pour lantreprenarya ki zot in diskite lannen pase. E sa i en plan kordinen pour reponn bezwen bann antreprener e pour adres bann defi ki egziste dan lekosistenm lantreprenarya. Zot in osi lans Business Technology and Innovation Incubator, sa i avek sipor Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon. Sa i en sistenm ki pou ed antreprener devlop zot lide inovatif e anmenn li lo nivo komersyal. Souvandfwa, espesyalman bann zenn, zot annan zot bokou bann lide inovatif, bann lide ki nou pa ankor zanmen vwar Sesel. E zot pa vreman konnen kot pou ale. Deswit, zot kontan al direk labank pour rod finansman pour zot kapab fer zot biznes. E letan zot al labank, i difisil pour zot kapab ganny finansman. E sa konsep, sa landrwa kot zot kapab ale, se sa incubator, zot kapab antre dan en striktir progranmen, kot zot ava kapab ganny led avek bann mentors, bann dimoun ki la pour donn gidans, ki pou ed zot devlop zot konsep biznes pour vwar vreman si i annan potansyel ladan, eski viab, e la ed zot devlop li pour retir okenn bann challenges ouswa bann gaps ki manke, ki zot pa pe vwar la toudswit. Nou annan en lespas ki Providence, ki Departman Lekonomi Ble in donn nou, i en co-working space ek tou son bann lekipman, bann hardware, kot sa bann antreprener i kapab enterakte e osi zot servi en pe nou existing office space anvil. Me par kont, demann pour sa bann startups i bokou plis ki nou ti antisipe. E sa nou pe pran en kontrent ki nou pou bezwen rapidman pour nou satisfer demann sa bann kreativite, linovasyon, nou bezwen ogmant kapasite nou lespas pour nou kapab donn sa servis. I annan anviron 60 a 70 antreprener ki pe vin devan avek zot konsep biznes dan sa proze. Enn parmi i Doria Banane, ki'n partisip dan sa levennman. I en antreprener ki annan en pti biznes ki li menm in entrodwir en prodwi apele Laourout Infant Formula. Laourout i en tuberous root from nou granparan lontan ti servi pour fer dile pour pti baba. E mwan mon pe servi sa konsep pour devlop li with collaborations with the Division of Science and Technology e sipor bann nutritionist and food scientist. Nou pe go forward pour devlop sa Laourout product. Minis Devika Vidot i dir zot anvi antreprener i form parti en lakominote avek sipor. E pandan sa semenn, i annan serten lafwar komersyal ki zot pe organize pour bann antreprener kapab ganny en platform pour montre zot prodwi e zot servis avek dimoun ki zot kapab form en relasyon avek. 39 enstrikter dray ki pe ganny formasyon pour pli byen kapab montre dray zot bann etidyan. Sa formasyon 3 zour ki pe fer kot SPTC pe fer dan kad lasemenn sekirite lo semen. Se Departman Transpor ek SPTC ki pe organiz sa formasyon. En enstrikter dray i en endividi ki montre en amater ki napa leksperyans dray pour konn dray. Fodre i pa lao 30 an e i annan plis ki 5 an leksperyans dray. Isi, i annan 39 enstrikter dray kot ladan 36 i zonm e trwa i bann fanm. E pour lapremye fwa, sa bann enstrikter dray pe benefisye avek en formasyon 3 zour lo bann fason pour montre bann etidyan dray pour redwir lakoz bann aksidan. Pandan en seremoni ki ti fer resaman kot SPTC, zot ti fer louvertir sa formasyon. Tyermenn Lasosyasyon Enstrikter Dray, Margaret Banane, i vwar ki sa formasyon pou ed zot pou aprann bann nouvo teknik. Konman driving instructors, napa bokou nou ki'n ganny ankadre dan bokou training. So pour nou, ler mwan personnelman, mon'n ganny en meeting avek Road Advisory and Safety Committee, zot ti propoz sa avek nou, ki li SPTC pou pe fer en training pour son bann driving instructors. So nou osi nou ti pran sa konman en bon ide pour nou zwenn sa lekol ozordi, zot driving school, pour nou an kolaborasyon, pour nou diskite oubyen pran bann lezot leksperyans ki nou petet nou pa annan, pour nou ankadre nou bann instructors, pour tou le meyer, pour ki ler nou pe sorti nou tou as en fasilitater oubyen pour nou al train en marmay, nou tou nou pe mars lo menm laliny. Ok, alors nou santi pour dir sa training ozordi i pou benefisye nou petet avek bann nouvo teknik ki petet serten dan nou pa ti annan. Or, vi ki konmans avek nou, nou ava ganny lezot bagaz osi from zot SPTC pour nou kapab al demontre lo semen. Sa formasyon pou fer par group. Fasilitater sa formasyon, Terence Ahmad, i en enstrikter dray kot SPTC pour 14 an. I dir ki en loner pour pas sa ki in aprann avek sa bann enstrikter, en rezon pour ede redwir aksidan lo semen. Nou bann instructor, actually, zot pa pe ganny sa bann formasyon ki nou gannyen kot SPTC. Akoz nou, nou ganny bann, nou sipoze enternasyonal, nou al train enternasyonal pour vin instructor. Then nou vin isi, nou ganny license lokal. Me selman nou sertifye par en lorganizasyon nasyonal ki konsern driving. Se sa prezan ki nou pe fer, vi ki mon lo komite road safety, mon kontribisyon se annou pas en pe sa ki nou konnen, sa bann instructor ki zot pa konnen. Pour zot kapab fer nou driving en pti pe pli standar, apre redwir en pe risk aksidan lo semen. Topik ki nou pe koz lo la, nou pe mont en modil defensive driving. Ladan, nou servi en topik pour instructor, savedir ki rol en enstrikter i fer, ki en enstrikter i bezwen, e ki mannyer pour pas sa lenformasyon, akoz nou apel transferable skill, ki mannyer pour transfer sa ki in aprann dan sa learner. Apre, dezyenm modil, communication skill. Ki mannyer ou pou kapab koz avek ou learner? Ki mannyer ou pou konnen pour dir ou learner ozordi pa ok? Ki mannyer ou pou lir body language learner ler i pe vin drive? Ki mannyer ou pou deal ek peyman? Ki mannyer ou pou deal avek bann dimoun, avek bann learners ki drop? Ki mannyer ou pou met self confidence dan sa learners, dir li pour dir ou kapab fer li, ou kapab fer li byen. Akoz parfwa i annan learners i vin kot ou, i pe aprann dray, i dekouraze. I dekouraze akoz i santi i krwar pour dir i kapab aprann dray dan en zour. Be ou as en instructor ou kapab trouv sa, idantifye li, pour ou kapab met self confidence dan sa learners. Sa bann enstrikter pou ganny en sertifika avek Komisyon Sekirite lo Semen apre ki zot konplet zot formasyon. Sa formasyon 3 zour ki'n konmanse yer pe fer ant 1 er edmi apremidi ziska 2 er edmi a 3 er. I sipoze annan ankor en tel formasyon dan lefitir. E touzour lo sa size tes dray, Komisyoner Transpor lo Later Wilson Denis ti osi reponn kestyon zournalis lo bann alegasyon ki annan serten frod pour fer aplikan pas zot tes teori. Napa enterferans imen dan sa progranm. I zis ou vini lo tablet, fer multiple choice, ou ganny larepons, ou score deswit. Napa en dimoun ki pou ale, ki pou manipil ou tablet pour dir koumsa, vin sa larepons, sa larepons, sa larepons. Non. Napa en dimoun ki pou kapab fer li avan ou osi. Kan nou fer se fason ki ou vini, ou password, ou ki pou konnen ki kestyon ou gannyen la sa moman. Pa prior. Bon, e menm letan ou fini pe submit, napa en dimoun ki pou ale, ki pou dir koumsa, ok, mon a repran ou kestyon pour ou, non. Sa i en prosedir ki, me selman si i annan dimoun pe dir, anmenn lenformasyon kot nou, nou a travay lo la. Si an ka i annan vin raporte ba nou, dir bezwen annan en fason pour kapab fer. Non, si en dimoun, i annan alegasyon li, ou dir mwan, Denis, i annan. Anmenn la apre kot mwan. Me ki mannyer sa dimoun la, ki mannyer i pran Non, me si, akoz mwan mon konnen napa. Prezan si li dir mwan i annan, vin montre nou kote ki mannyer in arive, ou konpran? Ou konpran mwan? Akoz mon kapab dir ou i annan, zis pour kit en dout. Me si i annan, ou annan laprev, en ex ki'n fer, vini. Nou fer investigation. Si prouve i annan, nou deal avek. I pa kestyon, akoz nou pa anvi, se sa nou tir sa eleman imen ladan. Nou met di vre se ki, olye vini, ozordi fer legzanmen, demen al esper ankor, ou fer fail, ou fini. Si ou fail, ou konnen ou'n fail, ou ava remet ou apwentman. Savedir, bann kou bann zafer parey lapolis menm ki les pase, napa sa bann zafer. Nou, as much as possible, nou pe fer se ki dimoun ki pe aprann dray, i asiz lo highway code. Parey nou dir, i pa en keksoz ki ou aprann par ker, i en lozik. Bon, ou bezwen aplik li. Si ou en sign, ou bezwen konnen kote i ete. En sign anler i mars avek son laliny. So, si ou pa konn trwa la, i konmsi, pa zis aprann li par ker. Pratik li. Konpran? Ou bezwen konnen ou transpor, si i annan tel, dan liv, akoz dan liv i annan trwa part. I annan bout ki montre ou bann general rules of the road. I annan montre ou son bann siny. Apre i annan bout ki donn ou mechanical. Tou la ou bezwen aprann. Akoz ou ki pe al lo semen. Konpran? Nou pe donn ou en sans pour ou kapab, akoz ou ki pe al deryer apre. Napa en letan pour deryer, pour en dimoun pour dir ou koumsa, a, sa i fer koumsa. Non, pour napa en enstrikter alongside ou. Ou pandan ou dalon avek ou fanmir dan transpor. E ou bezwen konnen ki ou ekspekte dan ou transpor. So, nou pe demann dimoun pour aprann. Napa shortcut, silvouple. Sa trwa dimoun ki'n ganny arete abor en bato dan zanmirant zil Alphonse an posesyon lavyann torti in pas ankour ozordi. Zot ti ganny arete swivan en loperasyon konzwent par gard lakot Sesel e lapolis lamarin. En patron bato aze 46 an sorti Cascade e son de lekipaz, en garson 19 an e lot 24 an, toulede sorti dan Nor Mahé, ti ganny arete apre ki lafouy ti'n ganny fer par bann zofisye lo sa bato. En gran kantite prezimen lavyann torti ti ganny dekouver abor sa bato e bann lazans konsernen, enkli Minister Lanvironnman, ti ganny alerte lo sa dekouvert. Analiz ki'n fer pli tar in konfirmen ki i ti lavyann torti e in ganny sezi. Sa bato, enkli son bann manm lekipaz, ti ganny eskorte par gard lakot Sesel e lapolis lamarin. Sa kargezon lavyann torti in ganny estimen en pe plis ki 100 kilo. Letan zot ti pas ankour ozordi, mazistra in larg tou le trwa sa bann sispe lo serten kondisyon, tel ki en lamann 8000 roupi sakenn, prodwi de dimoun konman garanti pour en sonm 100,000 roupi, remet zot paspor avek lakour, raport kordgard santral trwa fwa par semenn e restriksyon mouvman e napa drwa kit Mahé. Sa bann sispe pou repas ankour le 29 Novanm 2022. Se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Mardi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.